Иртнӗ 5 ҫулта ялсенчи шкулсенче 150 спортзалне юсанӑ, вӗсенчен вӑтӑрӑшне кӑҫал. Юсав ирттерме ҫӗршыв тата республика хыснинчен пӗтӗмпе 130 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Сывлӑха ҫирӗплетмелли залсене юсасси ҫакӑнпа ҫеҫ вӗҫленмест, ҫитес ҫулсенче палӑртса хуни те чылай. Шкулсенче спорт залӗсем пурри сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма ачаран хӑнӑхтарма пулӑшать. Ҫавӑнпа ҫамрӑк ӑрӑвӑн сывлӑхне ҫирӗплетессине республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӗ 435 шкул. Вӗсенчен 28 проценчӗ хулара вырнаҫнӑ. Ялсенчи 291 пӗлӳ ҫуртӗнче спорт залӗ пур. Вӗсенчен 26 процентӗнче юсав ирттермелле. Республика ертӳлӗхӗ ҫак ыйтӑва куҫран вӗҫертмест. Ҫитес ҫул ялсенче сывлӑха ҫирӗплетмелли тата 30 пӳлӗмре строительсене курӑпӑр. Ҫакна ҫирӗплетекен хушӑва Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин алӑ пуснӑ. Юсав вӗрентӳ аталанӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Хӗрлӗ Чутайсемпе Куславккасемсӗр пуҫне ҫитес ҫул кашни районтах сахалтан та пӗрер шкулта зал ҫӗнелет. Етӗрне тата Канаш районӗсенче вара виҫшер пӗлӳ ҫуртӗнче пӑчкӑ-мӑлатук сасси илтӗнмелле. Унта валли Раҫҫей хыснинчен 30 миллиона яхӑн, республикӑран 900 пин ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кирлӗ укҫан пӗр пайне вырӑнти хыснасенче те палӑртса хумалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.